Wua jeit et han met die? Ekj jleew, soo daut. Jo, where are you going? Wie haben noch to bäden. Gott, ekj dank die fa Pastor Diedrich un ekj bäd, daut du wurscht vondoag derch am to ons räden, daut du wurscht onse Hoaten un onse Veständnis opmoaken, daut wie wudden aula kjennen vestonen, waut du west sajen fa ons vondoag, un wie daut wudden kjennen jleewen un aunnämen un daut wieda spreeden. Bäd en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen, amen. Well, gooden Morjen aula. Goot, junt hia to seenen vondoag zemorjes. Han daut aul goot utjenutzt, kaun wie sajen, daut scheene Wada, waut wie buten han, han een poa Doag daut na onsen Cold Front es de äwa jekomen, even though ekj kaun noch nich sajen, kolt daut jefelt, oba compared to soo woam aus daut aul woaren deed, un eemol een bät aufkjeelen deed, daut es bloos ea noch fein maklich. Oba dan kjenn wie wada bloos seenen, daut doa es somebody in control äwa aul daut un doa ha wie actually nich väl met to doonen, nich? Un daut woat dan eenjemol daut veleicht changen, wan wie daut changen kjennen, oba ekj weet nich, wan daut dan woat gonen. So I guess it's goot, daut et dan es, mau ons aunstalen doafäa. Wie woaren vondoag een kjlien bät en Johanes 16, daut Chapter een bät seenen. Ekj weet nich, aus ekj daut gaunz fa derchkom, oba ekj woa soo goot aus ekj kaun, un wan wie gaunz doonen, daut es goot. Un wan ekj aun denkj, doa aun waut Jesus hia deed. Jesus, hee wia hia met siene Jinja toop un hee deed dee reed moaken, toom daut see wudden am, daut hee an wudd veloten. But at the same time, hee sajcht uk noch, hee sajcht, daut see woaren am auleen loten. Un soo aus hee daut, soo aus hee räden deed to siene Jinja, soo aus hee dee daut vesocht dietlich to moaken. Kjikj, un dit sent de Dinja, waut doa passieren woaren. Un wie weeten dan, woo daut dan wieda gonen deed, en daut 17. Varsch, 17. Chapter, doa sent dee, wua hee bäden deed, un dan jeit daut wieda met am, wua see am dan daut Läwen nämen doonen. But wan ekj dit hia äwaläsen deed, dis een Chapter, ekj, doa sent Varschen bennen, waut eenem sea aunhakjen doonen. Un daut gaunz ieeschte, soo aus hee aunfangen deed, dan sajcht hee: "I have told you, so that you will not go astray." So hee sajcht, kjikj, met dise Dinja, dee ekj junt saj, un waut hee aul met an haft toop jehaut, dise lotre Tieden, daut sajcht nich krakjt, woo väl Tweschentiet doa es von eent bat daut aundre. But hee sajcht, daut hab ekj junt aul aula jesajcht, un daut jie daut weeten doonen, un daut jie nich sellen vom Gloowen aufkomen, daut jie nich sellen irren gonen, sajcht de aundre Äwasatunk opp Dietsch, un soo steit. But toom daut wie daut vestonen kjennen, daut jie woaren em Gloowen bliewen. Weetst du, daut kjemt soo sea doaropp aun vondoag, daut Menschen em Gloowen bliewen doonen, mank aul daut, waut doa aungonen deit opp dise Welt, un daut aules schaufen deit, daut aules wieda gonen deit, daut de Menschen sikj mank aul daut trajchtfinjen doonen un daut wie dan noch dän Gloowen hoolen doonen, waut hee hinjaloten haft derch daut Wuat, daut hee aules oppjeschräwen haft. Dan sajcht hee hia gaunz ieescht, sajcht hee, kjikj, dit sent Dinja, waut doa passieren woaren. They will put you out of the synagogues. In fact, a time is coming when anyone who kills you will think he is offering a service to God. So dan sajcht hee hia, dit sent Dinja, waut doa vondoag aul passieren doonen, un sent aul väl passieet, nich hia mank ons, krakjt soo sea, oba dit sent Dinja, dee sent aul passieet, daut doa woat eene Tiet komen, sajcht hee, un dee es aul jekomen, daut wan wäa emma die woat doot moaken, en ieeschte sajcht hee, dee woaren junt ut de Schoolen rut, dee woaren junt ut de Kjoakjen, ut de Tempels rut, de Menschen, dee woaren junt utschluten, un dee woaren junt to Sied steeten. Un wie weeten wuarom, wäajen dän Gloowen, waut see wudden han aun am. Un dan sajcht hee, wan dee junt woaren doot moaken, dee woaren jleewen, see doonen een service to God. Un dee Menschen, dee ha wie vondoag opp dise Welt, veleicht nich hia mank ons vondoag noch nich, waut wie weeten doonen, oba daut sent soone, waut sikj reed moaken doonen, om met sikj toop un aundre Menschen doot moaken, un dan jleewen see, see han Gott een Opfa jedonen. See jleewen, see han een goot Service jedonen. Un hee sajcht, daut woat soo sennen. Weetst du, wan ekj doaraun denkjen doo, dit es een poa dusent Joa trigj, es dit oppjeschräwen, un nu vondoag, nu läw wie doabennen, un daut soo krakjt stemmt, daut, woo Gott daut krakjt aula jewist haft. Wie weeten, hee es aulweetend, hee weet, waut passieren woat, de Tookunft un aules, daut wist hee aula, un doawäajen es daut soo aula soo oppjeschräwen. Kjikj, un dit sent de Dinja, waut doa passieren woaren, un nu een poa dusent Joa lota, nu seenen wie daut noch emol, daut dee Dinja sent doa. De Menschen, dee sent doa, dee doonen aundre daut Läwen nämen un see jleewen, see doonen Gott en Service doamet. Un dan sajcht et, they will do such things because they have not known the Father and me. Dee woaren dee Dinja doonen. Aul dee Dinja, waut doa soo passieren doonen, sajcht et, dee woaren passieren, wiels dee kjanen mienen Voda nich un dee kjanen mie uk nich. Weetst du, dan kjemt daut wada aun. Dan mott eena sikj froagen: Wua sto ekj? Wua kjan ekj, doo ekj am kjanen? Kjan ekj dän Sän? Kjan ekj dän Voda? Von waut rät hee hia? Dit haft hee dan, daut hee siene Jinja dit hia vetalen. Hee proowd daut dietlich to moaken. Dit sent Dinja, waut doa passieren doonen. Oba nu vondoag, nu daut wie daut läsen, soo nu es daut vondoag, soo aus wan hee ons daut sajen deed. Un daut es bloos, daut hee säd dit toom Aunfank. Ekj saj junt dise Dinja, toom wan dee Dinja ieescht woaren passieren, daut jie nich woaren vom Gloowen aufkomen. I have told you these so that when the time comes, you will remember that I warned you. Soo, hia sajcht hee wada, kjikjt mol hia. Ekj doo junt dise Dinja sajen. Nu vondoag es daut hia fa ons. Wie doonen ons daut hia läsen. Wie doonen ons hia von räden. Un dan sajcht hee, kjikjt mol, dise Dinja, dee woaren komen. Oba daut dan denkjen, wan dee komen woaren, daut es waut ekj junt aul vewoarnen deed. Dit es waut ekj junt aul sajen deed. Aul eene Tiet lang trigj, daut ekj junt daut nu hia aul, ea daut kjemt, daut ekj junt daut aul sajen, wan daut eemol woat komen, dan kjenn jie doaraun denkjen, kjikj mol, ekj weet daut aul, dise Dinja, dee woaren komen. Woo woa wie dee em Stich gonen, wan hee sajcht, dise Dinja, dee woaren komen? Du un ekj, wie haben dee Dinja vondoag noch nich krakjt soo beläft, soo aus hee daut hia oppschriewen deed. Woo wiet auf doavon sent wie? Aul dee Dinja, waut doa aungonen doonen vondoag, aul dee Dinja, waut doa passieren doonen, daut groote earthquake, waut doa nu wada jewast es, sajen see, daut soo groot es, noch niemols es passieet. Soo, waut sent dee Dinja, waut doonen dee Dinja sajen? Daut du bloos aula doa aundieden, de Tiet, dee kjemt, daut dit aula woat en Erfellunk gonen, waut wie läsen doonen. Doa es kjeen Romwajch, daut woat aula passieren. Dan sajcht hee hia, I did not tell you this at first because I was with you. Soo, hee haud et aul lang ea jewist. Hee haud et aul lang ea kunt sajen, oba hee säd, daut wia nich needich jewast, wiels hee wia met an. Hee wia met an. Weetst du, daut kjenn wie vondoag, dän Troost kjenn wie vondoag haben, daut hee es vondoag met ons. Deselwja Gott, deselwja Jesus, waut dan met de Jinja wia, dän hab wie vondoag. Dee es vondoag uk met ons. Un dan sajcht hee hia, rät hee hia von dän Heiljen Jeist. Now I am going to him who sent me. Yet none of you ask me, where are you going? Aus ekj daut läsen deed, that hit me. Daut trof mie. Hee sajcht, kjikj mol hia. Ekj woa nu doahan gonen, von wua ekj komen doo. Von wua kjeem hee? Von wua kjeem hee? Dan sajcht hee, un kjeena von junt haft mie noch nich jefroacht, wua jeist du han? Soo nu vondoag, nu well wie ons de Froag froagen, wua go ekj han? Wua sie ekj? Opp Dietsch pausst daut bäta, daut translaten Wuat fa Wuat schauft nich krakjt. Opp Dietsch pausst daut bäta, wan ekj wudd sajen, wua best du opp dän Wajch han? Daut pausst bät bäta bie onse Sproak, bie aus wan ekj saj, wua jeist du han? Am hauden see dit nu noch nich jefroacht. De Jinja hauden et noch nich jefroacht. Un hee moakjt daut. Met aul dit, waut hee aul jesajcht haud, un hee sajcht, ekj go nu doahan, von wua ekj komen doo, un kjeena äwanaum sikj daut noch nich to froagen, wua es daut, wua du han jeist? Dan kaun ekj hia väl mea Dinja toodoonen. Wan ekj mie de Froag froagen doo, wua sie ekj opp dän Wajch han? Wan ekj die de Froag froagen doo, wua best du opp dän Wajch han? Ekj jleew, wie wudden aula de Auntwuat han, waut deselwje Auntwuat wudd han, wie wudden aula sajen, ekj sie opp dän Wajch nom Himmel. Un daut es, wua Jesus von räden deed. Daut es, waut Jesus sajen deed, ekj sie Ekj woa nu doa trigj han gonen, von wua ekj kom doa. Weetst du, daut es aundasch aus du un ekj. Wie komen nich von doa. Oba wie sent opp dänselwjen Wajch doa han. Okay, woo weet wie daut, daut wie opp dänselwjen Wajch sent? Waut Jesus wia, daut hee doa han gonen deed. Woo weet wie daut, daut wie doa woaren aunkomen? Doa sent een Deel Dinja, wua wie ons kjennen eene Froag äwa stalen. Daut, waut ekj läwen doo, es daut, waut daut Wuat lieren deit? Doa, wua ekj han gonen doo, opp dise Ieed, wua ekj sie un woo ekj mie venämen doo, un daut Dinja, waut ekj doo, es daut eene Städ, wua ekj wudd jleichen met Jesus toop to sennen? Es daut eene Städ, wua ekj han gonen doo, hia opp de Ieed, wua ekj sie un soo aus ekj läwen doo, daut ekj wudd Jesus sajen: "Komm, doo vondoag met mie toop gonen"? Sie ekj comfortable doamet? Un wan ekj nich sie, dan es gaunz kloa, doa es irjent waut, waut ekj hab en mien Läwen, waut ekj doo, waut ekj nich comfortable met feelen doo. Wan ekj wudd nich comfortable met sennen, wan Jesus doa wudd sennen. Ekj wudd am nich enloden, toom wan ekj dit wudd doonen, bie mie es daut onjemaklich. Un soo daut sent een Deel Dinja, waut wie kjennen von räden. Stemt daut, waut ekj läwen doo, met waut daut Wuat sajen deit? Stemt daut, daut ekj opp dän Wajch sie nom Himmel? Wan ekj die wudd froagen, woo weetst du daut, daut du opp dän Wajch best nom Himmel? Waut wurscht du fa eene Auntwuat haben? Wudd daut secha sennen? Wudd daut eene sechre Auntwuat sennen? Wudd daut eene kloare Auntwuat sennen? Ooda wudd daut sennen, na, ekj hop. Soo daut sent doa mea Dinja, wua wie wudden kjennen von räden. But really, daut es eene sea, sea deepe Froag un sea perseenliche Froag. Wua best du opp dän Wajch han? Daut deit sea eenem denkjen halpen, met Dinja waut eena deit, met Dinja waut eena räden deit, met Dinja waut eena seenen deit, met Dinja soo aus eena läwen deit. Daut daut met stemmen deit opp dän Wajch, wua ekj han sie, daut ekj opp dän Wajch sie nom Himmel. Wie kjennen bloos Jedanken sennen, wie sent waut Joaren emma no Oklahoma jefoaren doa. Un dan stund Gas Station, un dee hauden doa Bilda aun de Waunt. Cowboy-Bilda. Mie interessieren dee. Daut es fein, daut sent Pieed, un dan go ekj doa velenjd, beseek mie dee, un dan, ekj sie opp dän Wajch no de Bootstow, beseek mie dee, un dan go ekj rom, un opp eemol sie ekj en de Stow benn, un wua sie ekj nu? Hia well ekj uk han. Wia ekj en de rajchte Bootstow nenjegonen, wäajen de Bilda, waut ekj mie beseenen deed. Go ekj bloos doa hinjaraun un wia ekj doa en de rajchte Bootstow nenjegonen. Daut wia nich, wua ekj han wull. Soo waut deed ekj? Wia sea bosich aunwinjen un doa rut, nich? What about vondoag, wan wie sajen, wie sent opp dän Wajch nom Himmel? Un wie sent met eemol wua nenjekomen, wua ekj daut gaunz nau weet, dit es nich de Wajch, waut nom Himmel jeit. Waut doo ekj dan doamet? Doo ekj dan uk omwenjen un doa fuat gonen? Doo ekj dan omwenjen un doa rut gonen? Doo ekj dan omwenjen un daut veloten? Ooda waut doo ekj dan? Weetst, daut sent Froagen, waut sea deep gonen doonen. Un soo aus daut vondoag schaufen deit, wie weeten daut, woo ons Läwen es, wie sent en soo onsecha, ons es nich vesproaken, daut wie woaren lenja läwen aus vondoag ooda disen Moment, es ons nich vesproaken. Un doawäajen es daut soo wichtich, daut wie daut kloa haben. Daut wie daut gaunz kloa haben, schwoat opp witt. Dän Wajch, waut ekj gonen doo, daut es de Wajch, waut mie woat nom Himmel leiden. Un wan daut eemol nich es, wan daut eemol nich de rajchta Wajch es, dan doo bloos omwenjen un doo rauf gonen von dän Wajch, waut doa nich woat nom Himmel gonen. Dan sajcht hee: "Because I have said these things, you are filled with grief." Wäajen dise Dinja best du nu trurich. Moakt ons dit trurich, wan de Froag oppkomen deit: "Wua best du aum Wajch han?" Wan daut deit, moakt daut, daut daut kaun een Joy sennen. Moakt daut, daut daut kaun eene Freid sennen, wan see die froagen doonen: "Wua best du aum Wajch han?" Daut du kaust metdeelen met Freid. Kjikj mol, dit es, wua ekj aum Wajch han sie un wuawäajen du opp dän Wajch best. Wäajen Jesus Christus best du opp dän Wajch bowen. Dan sajcht hee: "But I tell you the truth. It is for your good that I am going away. Unless I go away, the counselor will not come to you. But if I go, I will send him to you." Soo hia rät hee wada von dän Counselor. Hee rät hia von dän Heiljen Jeist. Daut es fein fa junt, daut ekj junt veloten doo. Wäajen wan ekj junt nich wudd veloten, dan kaun dee nich komen. Soo dan kjemt, dan sajcht hee: "Ekj woa gonen, dan woa ekj dän junt schekjen." When he comes, he will convict the world of guilt. Weetst, daut es waut de Jeist deit. Dee moakt ons guilty feelen, wan wie Orrajcht doonen. Dee deit ons daut sajen, wan wie eemol opp dän orrajchten Wajch bowen sent. Vondoag, wan wie foaren doonen, wie no eene Städ foaren doonen, wua wie ons nich gaunz secha sent, waut doo wie? Ekj jleew nich sea väl, waut daut nich doonen. Dee nämen un dee typen de Adress em Phone nenn, un dan kjemt daut doa opp, krakjt wua wie foaren sellen, daut sajcht krakjt woo lang daut diat, un daut sajcht, wua wie foaren sellen, waut Exit wie sellen nämen. Wie wellen ons 100 Prozent secha sennen, daut wie woaren rajcht foaren, daut wie woaren doa hankomen, wua wie han wellen. Weetst, daut moak wie ons secha. Daut moak wie ons kloa. Un wan wie doa eemol woaren een orrajchtet Numma nendrekjen, met eemol, wua wie aun, dit foat sest wua han. Wuarom? Ekj hab de orrajchte Adress hia bennen. Un krakjt soo es daut, aus ons Läwen, wan wie woaren nich daut secha han, dän Wajch, wua ekj bowen sie, daut jeit doa han, wan ekj irjentwua woa raufkomen. Wan ekj irjentwua woa raufkomen von dän Wajch, dan kjenn wie ons doaropp veloten. Wie han dän Heiljen Jeist, dee woat ons daut sajen. Dee woat ons daut sajen. Dee woat ons guilty moaken. Dee woat ons daut moaken feelen, dit es orrajcht. Hee sajcht, he will convict the world of guilt in regard to sin and righteousness and judgment. In regard to sin, because men do not believe in me. Dee woat de Welt daut doalajen, dee woat daut openboaren, waut daut meent, daut de Jerajchtichkjeit, dee woat daut meenen, dee woat daut openboaren, waut daut meent, daut de Sind, waut doa es. Un dee woat aules openboaren, dee woat aules doadoonen to de Welt. Doa woat nuscht bliewen, waut dee nich woat openboaren. Un daut es dee, waut doa komen woat, sajcht hee, no am. Oba waut hee hia sajen deit, sajcht hee, hia es dit, because men do not believe in me. Oba judgment, Jerecht, Jerecht, sajcht hee, wäajen de Sind. Waut es doa fa eene Sind? Ekj hab doa enorm met gestruggelt. Daut mol to foten, daut mol werkjlich, daut mol gaunz kloa moaken. Dit es waut daut schaufen deit. Wan wie sajen dan, Jesus haft aules betolt met sien Läwen. Waut meent daut? Woo kjenn wie daut vestonen? Daut meent, hee haft daut jemoakt fa die un mie, daut wie kjennen frie sennen. Doa es kjeene Schult, waut doa hinjabläwen es. Oba, sajcht hee, de Welt äare Sind es. Waut fa eene Sind? Daut dee Orrajcht doonen, daut dee sindjen doonen, daut dee en Sind läwen doonen? Daut dee nich jleewen doonen aun am. Daut dee nich jleewen doonen aun Gott sien Sän, waut hee es. Un emma wada mott ekj doaraun denkjen, wuarom woaren Menschen veloaren gonen? Wäajen dee Orrajcht doonen? Wäajen dee en Sind läwen doonen? Na jo, de Schult es betolt. Daut es aula betolt. Oba wan ekj nich jleewen doo, toom daut wie daut vestonen kjennen, wan ekj daut nich jleewen doo, dan näm ekj am nich aun, dan woat daut nich schaufen. Dan woat daut nich schaufen. Oba wuarom doo ekj daut nich aunnämen? Wan ekj nich jleewen doo aun am. Wuarom doo ekj daut nich aunnämen? Un daut es waut hee hia gaunz kloa sajcht, daut hee sajcht, dee woat, de Jeist, dee woat daut openboaren doonen un de Welt, dee deit sindjen met daut dee nich jleewen deit. Onjleewen. Soo dan wada, jleew ekj aun Jesus sien Sän, aun Gott sien Sän, waut Jesus es? De Jerajchtichkjeit. Un dan sajcht et hia, "Because I am going to the Father, where you can see me no longer." Daut wia de Jinja nich dietlich. Ekj go no dän Voda. Ekj go no mienen Voda un dan kjenn jie mie nich mea seenen. Weetst, daut es wua wie vondoag bennen sent. Hee jinkj nom Voda väle Joaren trigj. Hee jinkj trigj no sienen Voda. Wuarom nich? Daut wia sien Voda. Soo, hee jinkj doa han, un dan sajcht hee: "Nu woa jie mie een Stootje nich mea seenen kjennen." Un daut wia de Jinja nich dietlich. Un doa sent wie vondoag. Wie sent vondoag en daut bennen. Hee es wajchjegonen un wie kjennen am nich seenen. De Jinja, dee kunnen am dan noch seenen, oba hee sajcht: "Nu woat een Stootje Tweschentiet sennen, nu woa jie mie nich mea seenen kjennen." Un hee sajcht: "Woa mie nich lenja seenen kjennen." Un dan sajcht hee hia en dän 11. Varsch: "In regard to judgment, because the prince of this world now stands condemned." Dan to the judgment. De Jeist, dee woat daut openboaren, waut judgment es. Hee deit daut kloa moaken. Kjikj mol, de Prinz of dise Welt. Dee waut dise Welt, daut Weltliche rejieren deit, waut doa no daut oppaussen deit un vedoawen deit, dee steit vedaumt wäajen judgment, wäajen Rechten. Wiels Jesus stoawen deed un wiels hee oppstonen deed vom Doot, dan wia de Fient, dee haud veloaren un de Fient, dee wia vedaumt. Un hee sajcht: "The world now stands condemned." Soo aul daut, waut doa enne Welt es, aul daut, waut doa weltlich es, aul daut, waut doa Sind es, daut es en vedaumt. Daut es jejudged worden. Nu tal die daut mol äwa. Wan ekj soo läwen doo, aus de Welt läwen deit, en een Ongloowen. Waut sajcht dit Wuat? Dan sie ekj jejudged met dän toop, waut de Prinz of dise Welt es. Un daut es de Fient. Un dan sie ekj met am toop, sie ekj jejudged un ekj sie vedaumt. Dan sajcht hee: "I have much more to say to you, more than you can now bear." Ekj hab väl mea to sajen, sajcht hee. Ekj wunda, waut daut aules woat sennen. Ekj hab noch väl mea to junt to sajen, oba jie kjennen goanich mea handlen, aus dit, waut ekj junt nu jesajcht hab. Un soo jeit mie daut foaken. Doa sent soo väl Dinja en de Bibel bennen, waut eena läsen deit, daut eena sikj denkjen deit, dit een Varsch es jenuach. Dit rieekjt aul too. Un foaken woat daut uk. Wan doa es jenuach aun dän eenen Varsch, wua ekj aun Endanisse moaken kaun en mien Läwen, toom Sechaheit moaken. Weetst, doa es nuscht soo wichtich vondoag aus daut wie woaren Sechaheit haben. Wan en eene Onsechaheit läwen es een Dinkj, waut sea, sea schwoa es. But when the Spirit of truth comes, he will guide you in all the truth. Wan de Jeist woat komen, sajcht hee, dee woat junt en de Woarheit leiden. Soo, doa kjenn wie gaunz aundasch äwa sennen. Wan wie Jesus Christus jleewen doonen, wan wie am aus Herr un Heilaunt haben, dan hab wie dän Heiljen Jeist en ons un dee woat ons leiden. Un dee woat ons en de Woarheit nenleiden. Un dee woat ons Dinja openboaren. Doa kjenn wie ons gaunz secha äwa sennen. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come. Soo, hee woat ons daut openboaren, waut hee hieren deit. Hee woat daut hieren, sajcht hee, von am. Un dee woat ons daut openboaren. Un dee woat ons daut aula doadoonen, waut doa fälen deit. Un dan sajcht hee: "He will bring glory to me by taking from what is mine and making it known to you." Dee woat mie veharlichen. Dee woat am veharlichen. Wada daut Wuat veharlichen. Daut es een Wuat, waut soo groot es, daut kjenn wie goanich vestonen, waut de Harlichkjeit aules waut met sikj brinjt. Wiels hee sajcht, de Jeist, dee woat am veharlichen. Met daut, waut hee woat doonen, dee woat von daut nämen, waut hee hieren deit, no waut hee ons daut brinjt, no waut hee ons daut openboaren. All that belongs to the Father is mine. Kjikj mol hia, wan wie Poat sent aun Jesus Christus, aun waut hab wie dan Poat aun? Dan hab wie aun daut Poat, waut hee säd, daut kjikj mol, aules waut Gott sient es, es mient. Aules waut mien Voda sient es, es mient. Un dan, wan wie Kjinja Gottes sent, dan sent wie Poat aun daut. Dan hab wie een Poat aun daut, waut Ieed es, waut Jesus sajen deed. Dan sent wie Poat aun daut. Un daut es daut Himmelrikj. Daut es de Harlichkjeit, waut doa woat sennen. Dan sent wie Poat aun daut. Oba dan sajcht hee, "That is why I said, the Spirit will take from what is mine and make it known to you." Daut es wuarom ekj daut sajen doo, dee woat daut nämen von mie un dee woat daut openboaren to you, to junt. 16. Varsch, "In a little while you will see me no more, and then after a little while you will see me." Un waut meent daut? Nu sajcht hee hia, kjikjt mol. En een kjlien Stootje woa jie mie nich mea seenen. Ekj woa wajch sennen. Wan hee wist daut gaunz krakjt, waut doa passieren wudd, un woo wiet auf hee wia vom Doot, un woo wiet auf hee wia, om daut hee wada wudd no sienen Voda foaren, dan sajcht hee, kjikjt mol, hia es eene kjliene Tiet, jie woaren mie nich mea seenen, dan woat een kjlien Stootje Tweschentiet sennen, dan woa jie mie wada seenen. Un de Jinja, dee wisten nich, von waut hee räden deed. Dee hauden no idea von wua hee han jinkj un waut nu. Un dan kjemt daut hia en dän 17. Varsch, sajcht hee, "Some of the disciples said to one another, 'What does he mean by saying, 'In a little while you will see me no more, and then after a little while you will see me, and because I am going to the Father?'" They kept asking, "What does he mean by a little while? We don't understand what he is saying." See, dee wisten bloos nich, waut et nu jejäft haud un waut et jäwen wudd. Hee woat wajchgonen, hee woat no sienen Voda gonen, doa kaun hee nich hankomen. Ekj woa een Stootje wajch sennen, dan woat een Stootje Tweschentiet sennen, dan woa jie mie wada seenen. Soo, see wisten nich. Un Jesus, hee wist, daut dise Jinja, dee wieren belot, dee wieren nu trurich met dit, waut hee an jesajcht haud. Un dee wisten nich, han noch häa. Un hee sach daut, dan sajcht hee, Jesus saw that they wanted to ask him about this. So he said to them, "Are you asking one another what I mean when I say, 'A little while you will see me no more, and then after a while you will see me'? I tell you the truth, you will weep and mourn while the world rejoices. You will grieve, but your grief will turn to joy." Sajcht hee, ha jie eene Froag äwa dit? Sent jie onkloa, waut doa passieren woat? Weet jie goanich, waut daut meenen deit? Dan sajcht hee an, kjikjt mol, jie woaren truren, jie woaren roaren. Dän Tiet, waut de Welt woat freien. Wuarom? De Welt, dee woat sikj freien, wan dee daut woaren seenen, daut ekj stoawen doo. Un dee woaren roaren, dee woaren truren, wan dee daut woaren seenen, daut ekj stoawen woa. Daut es, waut hee hia proowt dietlich to moaken. Daut es, woo veschieden daut woat sennen. Oba waut sajcht hee dan? Dan sajcht hee, ekj well dän 20. Varsch noch eemol läsen. I will tell you the truth. You will weep and mourn while the world rejoices. You will grieve, but your grief will turn to joy. Jun Truren, daut woat äwadreien un daut woat eene Freid jäwen. Nu, woo schauft daut? Wan du un ekj vondoag truren äwa waut passieet es un äwa aul daut, waut doa Onjerajchtichkjeit es, wan wie doa äwa truren doonen, wan wie trurich sent äwa aul dee Dinja, soo daut, dan sajcht hee, daut woat met eemol äwadreien, dan woat daut Joy jäwen. Wuarom woat daut Joy jäwen? Daut woat Fräd jäwen en ons. De Dach, dee woat komen. De Dach, dee woat komen, daut es, waut hee hia proowt dietlich to moaken. De Dach, dee woat komen, daut woat aula Joy woaren. Daut woat äwaswitchen, dan woa jie eene Freid haben. Wan jie nu jrod uk woaren trurich sennen. Oba dan sajcht hee hia em 21. Varsch, daut haft hee een bät vejlikjen. A woman giving birth to a child has pain because her time has come. But when her baby is born, she forgets the anguish because of her joy that a child is born into the world. Daut haft een bät dietlich moaken. Kjikj mol, eene Fru, wan dee woat, waut doa kjemt, daut doa woat een Baby jebuaren woaren, dan es dee trurich wäajen dee, aule waut dee derchgonen deit. Oba wan daut Kjint es jebuaren woat, waut passieet dan? Mamas vejäten von, nich? Ooda es schwoa jewast, ooda waut emma. Un dan es doa eene Freid after daut, wan daut Kjint es jebuaren. Un soo daut woat de Freid uk sennen, wan et nu uk woat schwoa sennen em Läwen, wan doa woaren Trurichkjeiten sennen, oba wan de Dach woat komen, wua wie woaren no Hus gonen. Wan de Dach woat komen, wan wie sajen vondoag, wie sent oppem Wajch nom Himmel. Wie sent opp dän rajchten Wajch. Un wie woaren gonen un wie woaren gonen. Dit woaren Tieden sennen, wua daut woat schwoa sennen, oba dan aum Enj, dan woat et eene Freid sennen, wan wie woaren no Hus komen, dan woa wie doa sennen, wua Jesus es. Dan sajcht et, 22. Varsch: "So with you, now is your time to grieve, but I will see you again, and you will rejoice, and no one will take away your joy." Soo, hia sajcht hee gaunz kloa, kjikj, un dit es waut doa passieren woat. Nu es de Tiet fa junt toom truren. Nu es de Tiet fa junt to truren. Oba de Tiet woat komen, wua jie woaren rejoicing, wua jie woaren eene Freid haben. Un dee Freid woat junt kjeena wajchnämen. Weetst du, dee Freid waut wie haben en Jesus Christus, sajcht hee, dee Freid kaun ons kjeena wajchnämen. Un doa mott wie nu oppaussen. Doa mott wie nu oppaussen, daut daut aules passieren woat, soo aus hee hia sajen deed. Daut wie daut kloa haben, daut dän Wajch, wua wie bowen sent, daut es de rajchta Wajch. "In that day you will no longer ask me anything." Dit dacht mie opp. Vondoag hab wie väl veschiedne Dinja, waut wie läsen, un dan woa wie sajen: "Man, wuarom es dit passieet? Wan ekj dän noch mol kunn trafen, wan ekj Moses noch mol kunn trafen, wan ekj Noah noch mol kunn trafen, wan ekj Jona noch mol kunn trafen, un aul dee, waut doa sent, Jesus selfst, dän wudd ekj froagen, waut bediet dit, un wuarom deetst du dit soo, un ekj kunn daut nich vestonen, un aul dee Dinja stonen." Un hee sajcht, hia gaunz kloa sajcht hee to de Jinja: "Weetst du waut? Vondoag hab jie Froagen, soo aus hee hia aul sajcht, well jie mie dise Dinja froagen, un wuarom froag jie mie dee nich, un aul soo waut." Oba dan sajcht hee, wan dee Dach es woat komen, dan woat aules wajch sennen. Jie woaren kjeene Froagen haben. Wuarom nich? Wuarom woa wie dan nich de Froagen haben, waut wie vondoag haben? Daut es meist krakjt soo aus wan wie ons dee dolschriewen doonen, nich soo? Jona, woo jinkj daut doa en dän Fesch benn? Woo schauft daut doa benn? Waut kjrieechst du to äten? Un Moses, woo wia dit? Un Noah, woo jinkj daut dän Arche buen? Un met aul dee Dinja, nich soo, wua wie Froagen äwa haben. Daut sent bloos een poa Dinja, waut hee oppnämen deed. Oba dan sajcht hee hia, de Dach woat komen, wan et woat doa sennen. Weetst du, wua daut woat sennen? Wan wie woaren jegonen haben opp dän Wajch, waut no Himmel jeit, wan wie woaren bie aum Enj sennen, waut daut woat en de Harlichkjeit nengonen, wan daut woaren sennen, dan woaren aul dee Froagen, dee woaren wajch sennen. De Harlichkjeit woat soo groot sennen, doa woat aul kjeene Froag äwa waut sennen, waut doa hinjabläwen es. Daut woat aula fuat sennen. Daut es waut hee hia sajen deed. Daut woat aula foadich sennen. Un dan sajcht hee hia: "Until now you have not asked for anything in my name. Ask, and you will receive, and your joy will be complete." Soo, wie kjennen froagen, sajcht hee hia. Hee sajcht, jie haben nu noch nich jefroacht en mienen Nomen. Jie haben noch nuscht jefroacht en mienen Nomen. Oba sajcht hee, wan jie woaren, dan woat june Freid, wan jie woaren en mienen Nomen froagen, june Freid, dee woat gaunz komplett woaren. Daut jinkj mie noch deep. Soo, om waut froag wie? No waut froag wie? Salomo, daut wia een Maun, waut doa grulich sea rikj jeworden wia. No waut fruach hee? Fruach hee no Rikjdom? Dee fruach no Weisheit. Hee fruach no Weisheit un hee kjrieech daut. Nu sajcht hee hia, wie sellen froagen en sienen Nomen, dan woat onse Freid, dee woat gaunz voll opp woaren. Onse Freid, dee woat komplett woaren. Vondoag hab wie Menschen, dee läwen en een bedrekjtet, sea schwoaret Läwen. Dee jeit et schwoa, dee jeit et schlajcht. Dee sent en eene Schwierichkjeit benn. Wuarom? Wuarom dit nich doonen? Un Jesus, hee sajcht, kjikjt mol, wan jie woaren en mienen Nomen froagen, dan woa jie daut kjrieen, daut jie woaren, june Freid, dee woat voll opp sennen. Hee deed de Jinja hia reed moaken. Hee deed dee gaunz krakjt sajen, dit es waut jie motten doonen, wiels ekj woa nich emma bie junt bliewen. Ekj woa junt veloten, oba hee deed dee reed moaken, om daut dee wudden daut moaken, wan hee ieescht wudd wajch sennen. Dan sajcht hee hia, though I have been speaking figuratively, a time is coming when I will no longer use the kind of language, but will tell you plainly about my Father. Hee sajcht, bat nu hab ekj noch emma bloos derch de Bloomen jerät to junt. Un Biespels un soo waut. Oba de Tiet woat komen, wua ekj woa gaunz jlikj to junt räden, wua ekj nich mea woa en Biespels räden to junt. Un ekj jleew, daut jlikj waut, woaren see jejlikjt haben, nich soo? And that day you will ask in my name. I am not saying that I will ask the Father on your behalf. No, the Father himself loves you because you have loved me and have believed that I came from God. Sajcht hee, jie kjennen en mienen Nomen froagen. Dan sajcht hee noch hia aun, ekj saj nich, daut ekj fa junt dan woa froagen. Daut kjenn jie selfst. En mienen Nomen froagt Gott. Un Gott, hee leeft junt. Wuarom? Wuarom leeft Gott ons? Wiels hee sajcht, jie leewen mie. Daut deit aula soo sea toopbrinjen. Daut deit aula soo sea toopkomen no eent. I came from the Father and entered the world. Ekj kjeem von dän Voda. Man, bloos doa mol aun to denkjen. Hee kjeem von doa, wua de Harlichkjeit wia. Hee kjeem von doa, wua hee tus wia. Hee kjeem von sienen Voda. Un dan sajcht hee, I entered. Hee kjeem en dise Welt nenn. Weet jie, dee Unjascheet von ons nom Voda gonen, dee woat soo groot sennen, noch jrata, ekj weet daut mott explain. Oba ekj hab jeseenen, waut hee deed. Hee veleet de Harlichkjeit un dan kjeem hee hia opp de Welt nopp, toom daut hee kunn mank ons sennen. Daut hee kunn daut Läwen läwen, waut du un ekj läwen doonen. Daut hee kunn de Vesuchungen derchgonen, waut du un ekj derchgonen doonen. Daut hee kunn Weedoag haben, soo aus du un ekj Weedoag haben. Daut hee kunn truren, soo aus du un ekj truren doonen. Hee beläwd daut aula. Un nu, sajcht hee, nu es daut, waut doa jekomen, daut ekj woa trigj doa han gonen, von wua ekj komen deed. Then Jesus' disciples said, now you are speaking clearly and without figures of speech. Now we can see that you know all things and that you do not even need to have anyone ask you questions. This makes us believe that you came from God. Meist toom Lachen. Noch opp de latste Minut sajcht hee, siene Jinja, kjikjt mol, jo, nu, mau eemol, nu kjenn wie daut seenen, du best Gott. Nu kjenn wie daut seenen, du best dee, waut vom Himmel jekomen es, du best vom Voda rauf jekomen. Un wie kjennen seenen, du hast nuscht nich, waut wie die derwen froagen. Derwen kjeene Froagen haben, nich mol aun, sajen see, dit moakt ons nu jleewen. Dit moakt ons nu jleewen, daut du von Gott komen deist. De latste Stootje noch, waut met Jesus toop wia, nich? Dan sajcht hee, sajcht Jesus, jo, nu toolatst, you believe. You believe at least, at last. Jesus answered, but a time is coming and has come when you will be scattered, each to his own town. Un Jesus jeef an emma mea un emma mea. Ieeschtlich säd hee, kjikjt, dit es aules, waut jie vedroagen kjennen. Nu sajcht hee noch eemol een gaunze Schnäd voll. Sajcht hee, kjikjt mol, de Tiet woat komen, wua jie woaren vestreit woaren. Hee wist daut, Jesus, hee wist, waut see wudden derchgonen. Un hee proowd an reed to moaken, daut see wudden reed sennen fa de Tiet. Jie woaren vestreit woaren, jieda eena woat no siene ieejne Staut jeschekjt, trigjgonen un waut emma aules passieren woat. Waut passieed, wiels Jesus em Goaden wia, wiels see Jesus faustnämen deeden, dan randen dee. Dee jinjen, dee randen. Petrus wia dee, waut hia raun gonen deed un am doa veleajen deed un aul daut. Jesus, hee wist, waut de Jinja wudden derchgonen. Un hee säd an dit gaunz kloa, kjikjt, dit es, waut doa passieren woat. Jie woaren mie veloten. Oba dan sajcht hee hia, you will leave me all alone. Jleewden de Jinja daut? No, but never. Never woa wie die auleen loten. Yet I am not alone, for my Father is with me. Oba hee haud daut gaunz kloa, kjikjt mol, jie woaren mie aula auleen loten. Jie woaren von mie wajchgonen. Oba hee sajcht, ekj sie dan noch nich auleen, wiels mien Voda, dee es bie mie. Wie kjennen emma wada, kjenn wie ons doamet treesten, krakjt dan waut doa passieren deit. Hee es bie ons. Derch dän Jeist, waut hee rutjäwen deed, dee es bie ons. Dee woat ons niemols veloten, dee woat ons niemols auleen loten. Wiels hee sajcht hia uk gaunz kloa, ekj sie nich auleen, wiels mien Voda es met mie. Dan sajcht hee noch eemol en dän 33. Varsch, Daut es de latste Varsch von disen Chapter, sajcht hee: "I have told you these things so that in me you may have peace." Ekj hab junt dit jesajcht, daut jie daut weeten, daut en mie hab jie Fräd. Daut es de eensje Fräd, waut doa es. In this world you will have trouble. But take heart, I have overcome the world. Daut es wua du un ekj vondoag aun schaufen doonen. En dee Welt, wua de Trubbel es, wua wie Trubbel haben, wan wie nich oppaussen doonen. Oba dan sajcht hee: "Kjikj mol hia, en mie hab jie Fräd." Un dan doot doaraun denkjen. Dit es een Troost. Doot doaraun denkjen, ekj hab de Welt äwakomen. Waut meent daut? Hee haft jewonnen. Hee es hia bowen un de Welt es unjen. De Welt es vedaumt. Derch daut hee aules deed hanjäwen, sien Läwen jäwen deed, toom daut hee kunn de Welt äwakomen. Okay, wan du un ekj opp dän rajchten Wajch bowen sent, waut nom Himmel jeit, soo aus hee sajen deed, hee jeit doa han, wua sien Voda es. Wan du un ekj am hinjaraun gonen, dan kjenn wie secha sennen, daut wie sent Poat aun daut. Wie sent Poat aun daut, waut hee sajen deed, waut hee es. Dan sent wie Poat aun daut, waut hee sajen deed, waut sien Voda es. Dan sent wie Poat aun daut, waut hee sajen deed, waut hee schekjen woat en de Heilje Jeist. Dan sent wie Poat aun daut. Soo waut kaun ons mea fälen? Wie motten oppaussen, daut wie woaren opp dän Wajch bowen bliewen. Daut wan ons Opferhast wie waut froagen: "Wua best du opp dän Wajch han?" Daut wie nich derwen sajen: "Na, ekj hop, daut woat schaufen, wan ekj foa Sindach no de Kjoakj un ekj sie äwen een Sinja en de Kjoakj un ekj doo Sindachschool leiden un ekj doo aul dise goode Dinja doo ekj, ekj hop, daut woat schaufen." Weetst du, daut es nich eene läwendje Hopninj, soo es daut. Daut schauft bloos, wan ekj daut kloa hab, daut ekj een Gloowen hab aun Jesus Christus un daut ekj daut hab aula aunjenomen, waut hee to beeden haft, waut hee sajen deed: Wie sellen onse Sinden bekjanen un wie sellen Gloowen haben aun dän Sän. Betolt es daut. Un dan noch eemol gaunz, gaunz kloa moaken. Wan ekj junt vondoag wudd sajen, kjikjt mol, jieda eena, waut hia bennen es, ekj hab junt eene Moltiet betolt en de Staut. Wie weeten de Restaurants doa, un ekj wudd de Nomes oppnanen, un ekj hab junt eene Moltiet betolt. Du foascht doa nich han, de Moltiet nämen. Waut halpt die daut? Rein rajcht nuscht. Waut meent daut dan? Ekj hab dee nich betolt? No. Dee es betolt jewast. Oba du hast dee nich jenomen. Soo haft die niemols waut jeholpen. Krakjt soo es daut. Jesus Christus haft aules betolt. Aules, waut ekj jedonen hab, waut ekj doonen woa, daut haft hee aula betolt. Du hast kjeene Schult. Daut es betolt. Oba wan ekj doa nich aun jleewen doo, daut hee daut jedonen haft, un ekj daut nich nämen woa, waut woat mie daut halpen? Daut woat gaunz vejäfs sennen. Hee haft daut nich vejäfs jedonen, hee haft daut jedonen. Oba ekj hab daut nich aunjenomen, fa mie woat daut dan vejäfs sennen, kjenn wie sajen. Bie mie moakt daut bloos soo väl Senn, daut daut betolt es. Un wan ekj nich jleewen woa, daut es, wua de Sind dan stonen bliewen deit. Mien Onjloowen. Well wie jleewen? Well wie aun Jesus jleewen? Weetst du, wan ekj aun am woa jleewen, dan woaren aul de aundre Dinja, dee woaren changen. Dan woaren aul de Dinja, waut doaraun sent, dee woaren changen. Ekj woa een aundret Läwen läwen. Ekj woa een aundren Wajch gonen. Un Dinja woaren bloos aundasch sennen. Waut soo wiet. Woa wie noch oppstonen fa een Schlussjebäd. Voda Gott em Himmel, dankscheen fa disen Chapter hia, wua du dien Sän reed moaken deetst un wua Jesus de Jinja reed moaken deed, om daut Läwen gonen, waut doa komen woat. Wua du daut soo sea kloa moaken deist, waut de Dinja schaufen doonen un waut dee schaufen woaren un waut dee woaren sennen un waut wie to doonen haben. Wie motten jleewen aun die. Un wie motten de Dinja doonen, waut du sajen deist, wan nich woat daut nich schaufen. Daut es kjeen Romwajch. Sent soo dankboa doafäa, daut du ons daut hast hinjaloten. Un ekj bäd, wan doa vondoag wäa es, waut doa nich kloa haft, opp dän Wajch, wua hee bowen es, wua daut han jeit. Halp ons bloos daut kloa to moaken, wan wie kjennen seenen, woo kort daut Läwen es hia opp dise Welt. Doa sent soo sea väl, waut doa soo hastich en een Uagenblekj to Doot komen. Aulewäajen hia wie daut. Un du best en Kontroll äwa aul dee Dinja. Du jefst Läwen un du nemst Läwen. Du best dee, waut en Kontroll es. Un muchst du ons halpen, daut wie woaren ons Poat doonen, daut wie woaren secha sennen. Un wäa ons woat froagen, wua best du opp dän Wajch han? Daut wie kjennen met kloare Auntwuat oppkomen, sajen: Ekj sie opp dän Wajch nom Himmel, wäajen du hast aules betolt fa mie un ekj hab daut aunjenomen. Dankscheen, Jesus. Mucht Gott junt säajnen. Kjeen Toolsaten. Dankscheen, Pastor Diedrich, fa de Bootschoft. Daut es een sea wieetvolla Chapter ut Johanes 16, wua Jesus to siene Jinja räden deed. Un ekj jleich daut besonda, wua hee räden deed von waut dän Heiljen Jeist siene Oabeit es vondoag dän Dach. Wäajen de Sän es em Himmel bie dän Voda siene rajchte Haunt. Un soo de Heilje Jeist es dee dan, waut bie ons vondoag es, waut en ons es, dee waut hia schaufen deit mank ons. Soo, ekj jleew, jo, un wie sent een bät, wie, ekj weet nich, aus ekj saul sajen, Angst von dän Heiljen Jeist, oba hee schauft un hee es hia mank ons. Soo, dankscheen, Pastor Diedrich, fa de Bootschoft. Een poa Announcements fa dise Wäakj. Soo, Dinjsdach woa wie hia een Committee Chairperson Meeting han. Soo, waut daut es, daut es, wan du een Leida best en irjent von de Committees hia en de Kjoakj, entwäda de Food Committee ooda Decorating Committee, doa sent mearere Committees, ekj kaun nich aula aun denkjen, oba wan du een Leida best en eent von de Committees, un dan best du welcome, Dinjsdach, Klock 7, toopkomen aus Meeting, dan best een bät een Update jäwen von de june Committee, waut doa schaufen deit, waut doa nich schaufen deit, un soo daut Dinja, best een bät derchräden. Soo, jo, daut woat Dinjsdach sennen. Wan jie nich krakjt weeten, daut wäa de Leida en june Committee es, kjenn jie dan junt selfst en june Committee veleicht met een Meeting han un junt wälen, wäa doa saul dan june Committee representing hia bie dise Meeting. Soo, sent dan welcome fa daut. Dinjsdach Klock 7. Meddwäakj es wada Care Groups. Un dan noch een Announcement hia, de Junior Youth, dee sieekjen vea Menschen, waut doa wellen halpen, waut doa wudden wellich sennen toom halpen en de Junior Youth, daut aula leiden en de Junior Youth proowen met to halpen. Soo, daut es waut wie wiet, wan doa irjent Questions sent fa de Junior Youth ooda fa de Chairperson Meeting, komen jie wellich no eent von ons un wie woaren junt seenen Auntwuaten to kjrieen. Soo, välmol dankscheen fa komen. Jie sent enlodent.